Шупашкарта ҫӗнӗ йышши троллейбуссем ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсене ҫул ҫинче тӗрӗслес тапхӑр пырать. Тепӗр эрнере вара мӑйракасӑр троллейбуссем Сад микрорайонта пурӑнакансене 10-мӗш маршрутпа турттарма тытӑнӗҫ. Ҫӗнӗ троллейбуссем хулан варрине Сад микрорайонпа ҫыхӑнтарӗҫ. Унччен вара водительсен маршрутпа тӗплӗн паллашмалла, транспорта хӑнӑхмалла. Тимӗр ута хула ертӳлӗхӗ пысӑк хак пачӗ. Транспорт мӑйракисене антарса 30 ҫухрӑм таран кайма пултарать. Ҫапла майпа электроэнерги те перекетленет. Остановкӑна пырса чарӑнсан ку троллейбуссем ҫинче водитель пусать автонаклон ҫине. Остановкӑра чарӑнсан троллейбус правую сторону наклоняется, вара один алӑксем уҫӑлаҫҫӗ, халӑха кӗме ҫӑмӑлтарах. Ну, особенно для пожилых это ҫемпекрех ӗнтӗ. Ну, и штанга снимать тунӑ чухне ӗнтӗ водитель тухмасть кабинӑран, кнопка ҫине пусать те кунта, виҫ кнопка ҫине. Хӑех антарать штангине, хӑех лартать ӗнтӗ вӑл. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗхе пысӑк хуласен тӗслӗхне тӗпе хурса пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫак меслетпе Питӗрте темиҫе ҫул ӗнтӗ анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пӗр троллейбус 9 миллион тенкӗ тӑрать. Шалта кондиционер пур, сусӑрсем валли пандус та вырнаҫтарнӑ. Ку пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха. Кун хыҫҫӑн ҫӗнӗ хулари транспорт ыйтӑвне татса памалла.